Llevo aproximadamente una semana sin practicar ni estudiar y la verdad no me sentí muy bien porque sentí que como que entré como en caos ahí creativo, pero fue por la falta de tiempo, no fue porque no quería, sino que la verdad no tenía tiempo. Entonces entre mi trabajo actual y las ganas de seguir mejorando la técnica y también crear contenido y todas esas cosas, he tenido una semana muy desorganizada y no he podido hacer nada porque como que me bloqueé, o sea, me quedé así como que en caos, o sea, como que quería hacer muchas cosas y el hecho de querer hacer muchas cosas y abarcar muchas cosas me dejó como así como en shock, pues, y prácticamente pasó esa semana y no hice nada. Entonces el día de hoy me quiero tomar las cosas con calma, quiero volver otra vez a practicar. Creo que voy a buscar algunas referencias en Pinterest. Quiero trabajar con 2 tipos de colores nada más. Voy a hacer un dibujo en acuarela, voy a trabajar nada más con tonalidades rojas y tonalidades verdes. Todavía no sé muy bien lo que voy a hacer, voy a empezar a buscar algunas referencias a ver qué me sale. Y bueno, las primeras referencias que me salgan son las que voy a hacer. La verdad me lo quiero tomar todo muy relajado porque en la tardecita voy a ir para un show de aviones aquí en Porto. La entrada es completamente gratuita, van a ver algunos aviones haciendo piruetas en el aire, entonces estoy muy emocionada. Aparte de que va a ver los aviones y se ven súper cerca, el evento dura 3 días, hoy es el segundo día, entonces estoy muy emocionada. Ayer no pude ir por causa de que estaba trabajando, entonces aprovechar hoy que tengo el día libre y voy en la tardecita, cuando baje un poco el sol, ya que estamos en verano, el sol se esconde más o menos como a las 9:10, entonces me da tiempo y el show termina a las 8:30. Entonces me voy alrededor de las 5 horas para ver el show y tomar y probar la cámara. Entonces estoy muy emocionada. Me gustaría mucho que me acompañaran el día de hoy en este diario creativo y que se lo disfruten tanto como yo. Darling, down the highway, doing 95 alone. Trying to reach you, call you, but you won't come to the phone. Remember me, said you'd be my heart's home. Guess you were biding your turn to go. Oh, I really should've known. We were dynamite till we hit a red light. Then I see the signs. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. Thought your love was real, but it's not for us. Now you can't decide. After all this time, this was it for us. Change your energy, yeah, you switch things up. Now you seem brand new to me. But was that even for? Was you playing your games? Was you really bored? No. I really should've known.